Kt.Dependra Phangcho baha pardon ron Hamren district hempialong hamphanga songpen kechenglok kedamtang madijong ni phai crepe horni all party hills leaders conference thihek pen APHLC pen armu chijeng pen kachesonga sai kedeng West Karbinglong district hempi Hamren multi utility building athengno pen armu chijeng pangcheng ponsi Hamren police station athengno Samson Singh ingtia kumlina chatailong kachesong kedeng lapen justice mate ahok kang sai longnangji anparta baithalang so police station kilang charia bangpu osia phan borengang hoipen ing thanang jipura kachesong pedopon kedamtang matijong ni phai crepe liar ni Kt.Dependra Phangcho PTR ni amat tong se kot bothalang so tata mobile truck driver association mobile truck humni armu Hamren police station atheng no amat kachesong asai deng pusot kedamtang matijong ni phai crepe hor ni sitami APHLC atopen patuki ponsi kachesong asai dengdet pen pinpuralo West Karbinglong Deputy Commissioner Krishna Barua alar ADC arideng pajir pon labangso kachesong kang thurpon along kachetong don APHLC lamjai sarpo angdo intikathar kursing timu thoneswarong pharlapen penang ke thigeding tum chetong don Assam Police therak thapu pen kechenglok ning ke pungpen alam thepen MP MLA Karbinglong Autonomous Council kachari tum anparta BJP chok chepu kehang tarampot tum kithitang ar pumphan bikang kok sinili death certificate nang ken dun phasinili kebang chot nang kidun chot mate nili tum gari tani tum nang kachiri yapta nemethang kachirong rongarat inut haroisi hini se jang chuda nang kache thai kon nini tum kisum kidogalam nang tum Assam Police tum nang chini tum de taxi nang ke pachino alang pro nini tum ke doduna thai amasti avelo nini gelam thani kethilot ansi thani chot popini ke Hamren pen Daniel Inhi Karbinglong live